Shalom. Uria na hinaholongan ito hata Jesus Kristus. Tapasada ma rohata taparadi ma dirita. Lau bongot tu parmingguan hamba dia. Lau mamuji-muji pasangapon di batata na badiai. Martangyang nahohom mahita satokin. Amin. Tapuji Tuhata maret dehita sian buku ede nomor 30 sada ayat sada rodi tolu. Bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na manopalangi dohot tanoon. Amin. Ay ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong, na tamano ibana, di na tinagihon na torop anak tuhasangapon, padenggaton sun iddu ni hanguluan nasida marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, tutangan ni pardosa, asa taonon na haleaon, dohon siya ni bagi, saharo di haun na pinorsilangi, sa itu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami
Jala merbengek ni rohan songon anak haholongan ni roham diakas taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dohot to di perbadia marhite-hite hami. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian korina para hari Kamis.
Tapuji Tuhata maret dehita sian buku ede nomor 210 ayat sadaro di 2. Epistel di minggu estomihi di bagasan sadarion dienek do sian bukuni panurirang Samuel napaduahon bidu 22 ayat 44 sah rodi 50 sada tajahama marsoring-soring anon di ayat perpudi manang ayat 50 sada rapita majhasa songonom mahatani tuhata. Akup ni nunga di paluaho au sian perbadaan di bangsoku nunga di pabakito au gabe ihutan ni akabangso perbegu gari bangso naso hutadda manguluyau gari halak na pulik marga mangalsemhau gari duku do dirsi nasida merus do aka anak ni pulik marga jala akahitir do nasida ruar sian pertano batoan nasida mangulu do zahoba jala tama do pamuji-mujion jala timbul do debata tu hatu debatado silehon akka pertubolo tuau dohot papatuhon akka bangso tuau gimana siapa sian akka musuku Hodo taungan pati buau mengarahan akal loku jangan dipaluaho asian dolma siamian goku di bahini pujiyoku maho ale Jehovah di tonga-tonga ni akabangso perbegu
Jala edde honokuma gowarmu. Ibana sipatibul akahatuaon ni rajana. Jala ibana mabahen asini roha tu jolma naong miniahan nai. Si Daud roho tu pinopar nai. Rodi saleleng-leleng na. Ima sahakna. Mertua do akan atu mangihon hatani di bata. Nau peopsa jala namangulah hoca. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian punguan ina Naomi. Maredehita lau mamuji Tuhata sian buku ede nomor 172 ayat sada rodi 2. Jesus, my
Huria nahina holongan itu hata Yesus Kristus ditiki nama cayarga na dileho tu hata dope tu hita di obason macai tamando hita marningot mangarimangi mangarsakon manol soli uhut mangido hasasaan ni sudi akado sakta nagodangi tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, kodo na patupahon hasasaan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni Roham. Saya si maroham dihami, akan na mangarsakot dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami, hasasaan ni dosa nami. Leho matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham alaya saho rohanami marhapor seaon laho manggotapon nasa dosa doho roha pertibion asa hupasahat tami diri nami tuho gabe pelian na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat, asa hupasonang hamu. Jakon hamu ma'augaku, marguru mahamu tuau, ay nalabok doau, jalana serek maroha, asa dapotan hasonanga todimuna, ay labok doau gaku, jalan yang dohot nahu hapor saton. Hasa nga pema di debata na di Gijang. Amin. Kapuji Tuhata marhinte ede puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Mari dihita lau memuji Tuhata, sian buku Ede nomor 124, ayat sada dohot ayat obat. Ni debata nagabe dalat tungulu na baru di minggu ta minggu estomi sadarion di enek dosian buku pesalmen bidu 24 ayat 3 rodi ayat 5 songonom mahatani Tuhata isedo na jadi nakok tu dolo ni Jehovah jala isedo na hum jongjong sogot diha jongjongan ni habadiaon nai hala partangan na lidang doho na ias roha parroha na sopai huton na sohasea jala na soolo margana laho mangaci imahala na maruri pasu-pasu sia Jehovah dohot hati goran sian debatani hatuaon nai ima sahakna rak mangidogogo mahita tu Tuhata debata ale Tuhan debata sai pargugu imahami mangulahon na hobar Tuhatami. Amin. Mari dihita lau memuji Tuhata sian buku Ede nomor 220 sada ayat sada dohot ayat 3. Te
tidak kema haporseau tai, songon na hina tidak kon di dongata sa haporseau di pertibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na soha tudosan, nama no palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea sa to di perbadia adorak soha bubuhan, ido tuhata, namanaw na berni di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinor silang, jala tuat tu banuato rudung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, namanay tu surbo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanay pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, mangu humihala na mangulu doho namate. Au persea di todi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pandihala Kristen akan nabadia, doho dihasusaan dosa, doho dihatai namadok, mula mangolu dosogot daging dihala naung mate, doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabi kima akatabahan nitikting na masa di huriata di bagasan sa mingguan. Salom marihita sa luhut na manginang. Tabigima tabahan ni titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguan. Naparjulog, pelaksanaan sidang umum jemaat. Na di hari Sabtu, na di hari Minggu, tanggal 2 Februari 2026. Nunga di Patupa Huriata sidang umum jemaat di Huriata. Jala merdala dodo dengan dohot agenda laporan pertanggungjawaban program kerja di tahun 2025 dohot parhepengon ni Huriata. Dohot napaduahon rencana program kerja di tahun 2026 dohot rencana anggaran belanja ni Huriata tahun 2026. Mardala dodoh dengan jala sadado rohata dinalaho mangulahoni di tahun 2026. Alani pinangido tuhita ruas ni Huriata mulai sian sektor sada sahat rodi sektor 10 tolu asa rap mangulahom mahita diaka program-program naung direncanahon ni Huriata. Napaduahon pelaksanaan donor darah di hari Minggu tanggal 22 Februari 2026. Songon pelayanan ni mendukung pelayanan ni Huriata bekerja sama dohot PMI Rumah Sakit Umum Daerah Pringadi. Ima patupahon donor darah di Huriataon dimulai pukul sia sahatu pukul 1:30 WIB maringanat di Huriataon alani pidang idoma tuhita ruas ni Huriata dohot akayana konami mahasiswa asa rap mahita mengurupi diaka dongata na marahurangan na perlu na menambah darah. Jadi pinangido tuhita asarap mahita di jadwal naung ditotuhon. Na patuluhon akatiting na masa di tengah-tengah ni Huriata naung rutinitas jadwal pertangyangan barita di parhepengota dohon jadwal na makubasi di minggu tanaro
tanggal 22 Februari 2020 onom bui mata ida di harotas naung disiapon ni huriata manang nawadong di tatiup di lembaran acara akasoni mati ting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan saminggon dindalaho manomu-nomu hata ni tuhata marhite jamita maride mahita. Sino dari my Jesus asini rohanai calahi tado disuruh asama pamuai tapakal palinona tapati urdalai ai toro joke nalilu sai hatu mamuraki nang awon adana jolo dinalom lilua alai sodang Tuhanku domang Tuhanmu laka napakal palitota tapati udalani ai torok dobenalilu sai hatu mamuraki Maholo monakukubi toro panditanoi Kung toro makaluhuton Sadang tujalanai Tapakal paritota Tapati udalani ai torok jokenalilu sai hatu mamuraki Dameni di batana sumurung sien saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hatani debata jamita dihita. Di pestata di bagasan sadarion na mamestahon haluau kita. Imana tersurat di Evangelium Lukas bidusia mamuka masian ayat 20 rodi ayat 30 onom. Hatani debata Lukasia ayat 20 rodi 30 onom. Arga waluari dung salpu hata odeng ditogihom masih Petrus, si Johannes dohot si Jakobus nakok tudolok martangiang. Jadi uju na martangiang ibana mibbar ma rupa ni bohina jalan marlinang-linang ma parabiton na. Makatai ma dua halak dohot ibana ima si Musa dohot si Elia. Marhasangapod do nasida idaon akka nahumatahon ujung nilakana si pasidungon na di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus dohot akka dongan na alai dungdungo na sida gabe di ida ma hasangapon nai nang halak na duai jongjong di labung na jala martahi sirang na sida sian ibana ni na si Petrus ma madok Jesus o guru denggan nai di son hupauli hami ma sopo-sopo tulu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia so adong
diboto nanido nai. Madok songonido pe ibana Roma obusada mga linggo minasida. Gabi hatahutom manasida laubongot tubagasan obuni. Jadi makuling masada suara sian obuni madok. Odo anakku na terpilih tangihok kamu ma ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Yesus nama dapot nasida disi. Laos mawuhom nasida. Dang dipabotohon nani ida nasida itu agya ise anggo di aka arii. Ido hatana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan partikionon, hobar, tu liturgi, taul liturgi, nang masuk mardalat di tonggal ni huriata, tadok maon minggu-minggu prapaska, manang minggu-minggu pasyon. Alani neng mardalam mahita, onom minggu, pitu minggu tujolo, sahat tu ari hamamate, dohot hari paska, pesta haheheoni. Asa ido tadina di bagasa sadarion, asa taboto do tutu, bohado perdalanan, bohado sikap ni halak Kristen mangolu di minggu-minggu Paskah. Ay marasing do aka penekanan teologi ni aka minggu-minggu tay. Marasing do nadiguaran na minggu-minggu prapaskah manang minggu pasyon, marasing do tiki adpen, marasing do tiki natal, marasing do nang di aka minggu-minggu na asing. Alay say adong mahatadyan na alay sude rupani sadadoi laho membentuk laho patupahon padirion identitas kolektif ni halak Kristen. Asa sada dosada minggu tahun minggu dan dimulai siap pesta Advent sahat tumulak anno tu pesta Natal di sude laho membentuk hadirion ni halak Kristen. Alani hatadian ni halak Kristen dada hita nama bahan liturgi marlomo-lomo. Dada hita na patupahon parsobahon marlomo-lomo. Jala hita do membentuk liturgi asa cocok tu hita daw. Alai liturgi ido molo tadalani ibana mana boy patupahon hadiriota hobar tulomoni rohani debata. Alani ido nanaing sipawon na tu hita dison. Di bagasat turpukon ditaringoti do nanako Yesus rap dohot tolu sisianna si Simon Petrus si Jakobus si Yohanes tu sada dulu alani molo dihita halak batak molo dido nakko tu sada dulu bah inama anggo sita-sita ni pernguluan nakko ma pernguluan ni nakko tu dulu ninna rupani maju mara aka pargelengon heba mara di ekonomi tarida masudesian aka perdalanan gabilas maatong roha. Alai anggo di bagasat partikionon nanang dohonon na ima ia doloki inganan na tadidoi asaboy hita muse marnida jalamanada hadiriota. Alani ido nakko pe Jesus tudolok rap dohot sisian nai dada nanaing patupahon sada silas ni roha naboy mapay nasida marnida bah tabunay happy portibion daw alay didok diturpuk taon lao martangiyang do nasida asa ido puncak ni haporseaon ni halak Kristen tangiyang jala ikut dibuhay tangiyang do sude perdalanan jala ikut dibuhay tangiyang do sude aka pamikirion songoni nang sakap-sakap ni permuluan ikut tangiyang do mapuhai ai tangiyang dada holan na pasahato si pasahato tu debata dada holan na makatai do debata manang-manang ihot debata alay tangiyang nanido na ison ima padenggaton hubungan manang relasi dohot debata ay molo martangiya kita na adong do di sini sada pangokuon na adong do pribadi na asing na tumibo siya kita. Ido ba na martangiya kita? Tapasahat akan adibagas rohata. Adong do PHP na tumibo. Jadi di bagasan haringgason na martangiyang do lamjupang dihita serep ni roha. Lamjupang dihita habengeton. Lamjupang dihita halabohon. Lamjupang dihita dohot
las niroha asa disidui ido ubahin na di paulap atong adong do tradisi na madok molo masuk kita tu aka minggu-minggu pasyon di sima guarna minggu-minggu pertobatan masoho mahita siad diba aka pangulaut tanah somal berpuasa contona mula ngartangiang diorui ma aka hisap-hisap ni daging na tersoni marupani saya songoni ma diajar hotu hita molo masuk kita ganuk tu pesta-pesta pasca tu minggu-minggu pasyon sian aka tradisi ni huriata alai marhite turpukon masa-masa pasyon dada holan masa-masa pertobatan alai masa kembali kepada kehidupan doa mulak tu tangiang ai godang do jolma karena hebat do mulo di parsobaun, karena hebat do mulo di ibadah, karena hebat do mulo di permingguan, apa yang kau sasitong na ngamalas martangiang. Tang diulahop betangiang. HP di tangiang ido sasitong na gogo ni halak Kristen. Di tangiang ido gogo di parmoluan. Dang dani datari daun. Ai dinabuni ido diuji hasatiaun. Dinabuni ido diuji halap bohon. Dinabunido diuji pangoloyot tatu debata jala di bagasa tangiang do taridai dada di inganan-inganan natorop songonon molo songonon hera nabudo konon bah hebat na ite amat tasianu ati tabu hiap wak suara nai hebat na ite kait inat tasianu bah tabu hiap wak pamuzion nai alai dinabuni dijabu dibilutna martangiang do ibana ido nagabi suku-suku di bagasa panggulmiton di barngoluata asasianido tabonai turpuk tahun di bagasa sadarion ido benar pani dibuat Tuhan Yesus masih sianai tudolo laho martangiang jala laos ido natarida di turpuki ai dikina martangiang Yesus martangiang Yesus dinna gabe maibar mabuhina gabe marsinodang marlinang-linang nang pahianna jalada kolan ibana laos gabi adong dodonganna si Musa dohot si Elia alai dang ina nen dohononna kupat orang pian not taringot tu si Musa dohot si Elia alai tu akan na porsiaung majo tu si Yohanes si Petrus dohot si Yakobus ai dada sisian ni Yesus na terpilih do nasida dada akka jolma na burju do nasida dada akka si huto Yesus do nasida dada nasida dodongan ni Yesus ganupari mardalani ganupari pamalupon na marsahid ganupari mangula-ulaon ni hadebataon rabdo Tuhan Yesus alai siat tonga-tongan niya kana terpilitido ido na dido na girgirdo yang kutodi alai galido anggo daging ay tarpodom do nasida tarpodom do nasida alani los ido tong soso tuhita di minggu sadarion ayolo do heraberengon songon na bersemangat hita songon na las rohatta rotu permingguan alai dang siar rohatta holan naing asa bagak do idaun nidongan asa songon na tarida do hita di mata niak kadongan si ringgas-ringgas si burju-burju parede per minggu alai yang go todina modum do alai yang go rohana daudo alai yang go pikiranna dang dison apalagi malam-malam di bereng masuk matu gereja rupani bana tuan itu songon nalas area de sugari songon na mendungor rupani manete udan bah tang binau tobion bah waduh jomurak kunaking itorin na rohana kan sadihara do sai per minggu no na setor mula kiba adong musema na marningo rana bah tak sangan aku pamati gasin na musema lagi daudo rohana alai say sok pamatang na tarsongoni do gobaran ni parngolua sa zutong na diha Kristenon godang do hita alani minggu ini adalah minggu pertobatan bagaimana hati kita ikut selaras do dohot akka pangulaon dohot akka pabahenan dohot akka natapatuduhon mulo tadok tapuji debata iko saluhut do rohatta mulo tadok haleluya iko sudido hadiriotta mulo tadok kon godang do basa-basa ni debata iko taida do ngulut tai songo basa-basa dang gabi asing akana ni pikiran dang gabi asing akana di bagasar roha gabi asing tong na pinatuduhot tu halak alani ido
dipatudu matuhita tolu tokoh na gabe simbol ni haporsiaon. Na parjolo si Musa. Ia si Musa ima harorowan ni sude akka hukum Taurat. Pati ni debata akka uhum na pinaroni debata tu bangsa Israel marhiti-hiti si Musa doi. Asa di uhumido tarida gobaran kehidupan ni etis halak ka Kristeno. Alai laus di balik ni uhumido jot terjadi ketidakadilan. Jot terjadi pemaksaan kehendak. Jot terjadi penghakiman. Ai akasiboto uhum do nuaeng na olo pangaluta-luta jolma. Olo melakukan tindakan ketidakadilan. Olo patupahon akka aturan ini dipatupa alai dang diulahon. Dan itu yang terjadi di dalam kehidupan. Termasuk di huria, termasuk di keluarga, termasuk di tonga-tonga di perkarejuan doho ulahon. Ai di tonga-tonga ni keluarga besongonido. Ai so disipai nuhu parwa di jabu. Ama alai ama no gumudangan na sumangulahon na niroknay. Ina do si bainuhum alai ina do gumudangan na sumangulahon na niroknay. Saya didok do rupani to kay anak ko na sotong marisabi ho ina contoh na rupani. HP marisa do matay. Songoni nang akaina saya sogodo rohana. Mula saya diberi kay anak ko na mar Facebook, mar handphone. Saya na mar handphone ni ina. HP hola lawa anak ko na sikola itor dibukay na tay handphone na manoto drama Korea ibana. Kata songoni marupani. Jadi godang do songoni disudia ka panggulmitan di pernguluan. Alani di patuduhon uhumipe daksikopi molo dang di bagasan Kristus. Uhumipe dangsikopi laho paturehon ngoluni jolma molo dang di bagasan Kristus. Napaduahon si Elia, ai sedo si Elia. Si Elia do gabaran ni akka panurirang naro. Laho pabaritahon hata ni debata. Alai si anak kapanurirang ido si pahata terjadi tong akka ketidakadilan. Si anak kapanurirang ido tarida si pahata holak kata. Dang diulahon na nidok na. Alani panurirang pedang sempurna laho paturehon parnguluan ikon Kristus do. Iko Kristus. Ido ubahin nati kinapurumi na sida dihatay na sida do aha do sa sitong na nanaing ulahonom mo Jesus. Di patorang Jesus ma dipakatayon na siday taringo tu haboborhat na laho patupahon ulahon keselamatan mardalam maibana anon dopak hau pinarsilang mardalam maibana Jerusalem alani dang hamuliaon na taridai sada hahotan ni haporsiaon alai perdalanan alani bukan keadaan kita hari ini yang menentukan siapa kita. Dang alana hudul hita di huria, dang alana hudul hita di gereja itor ulima sudah parngulot tak bukan, tapi bagaimana proses perjalanan itu dihidupin. Bagaimana proses perjalanan kehidupan kita didalani. Songo dia do hita madalani parulota. Sahatu hau pinarsilang. Ido na pinatupan ni Jesus. Alanida mang dainang disude aka panggulmitata di bagasan panggulmitata sa diaron gabita ida ma hinarikot ni Jesus hinarikot ni hadirion ni Jesus di gabi ngoluta ido ubay natadok Jesus do partano batuaku Jesus do partano batuaku ay dung hehe si Simon Petrus si Johannes dohot si Jakobus na kaning siyan na modomi na sida di ida na sida ma bah ay sonang nai HP uli nai HP inganonon ali Jesus ay dang boy ison mahita torus hira-hira songonima sonang nai HP rab dohot Tuhan Jesus di sonang nai HP uli nai hupatu pahami pe tolu sopo-sopo asal madisok kita tarsoni romani pagkatayonnya te kan hupatu pahami petulu sopo-sopo. Sada ma anod diho, sada ma di si Musa, sada ma di si Elia. Sonang nai hape di son. Alay, daong, dangi.
kekristenan bukan soal menikmati, bukan soal melihat keindahan, bukan soal melihat kemuliaan Tuhan, bukan. Dang ina utama di hak Kristenon, bukan soal melihat, sawani duna kita. Maka menjadi orang Kristen bukan soal tabunai HP di huria, tabunai HP mulu di gereja, tabunai HP di son, tabunai HP mananginangihon hatani di mata, tabunai HP marede di son. Ay somma hita torus alana di portibion rudu doon. Ay mulu di huria boy lupa iba satokin akan masa di bagasang guluta. Masa aka hapae ton natatao ni rupani, aka konflik di tonga-tonga ni rumah tanggata, aka konflik di tonga-tonga ni di parkarejiwata, aka konflik di parsikolauta, molorohi tatok tuson, herana lupa dosudi, herana tinggal dosudi, tabunai hape di son. Isom mahita torus tersongoni marupani, songo pangiduan ni aka sisiani. Alaidak songoni, nakpe gudang aka parukilota, di ngulutta si ganupari, nakpe gudang akan amasa di tonga-tonga ni keluargata na sipata mabain haci roha rupani i na mabain dangdengkan parnguluan olo stres iba olo laus gabe sipata dakola stres meningkat do ay molo stres kan esada dopi kan hido kan molo S2 stroke itu kan S3 muse selesai atas onir terupani kan jadi atar ido anggo perdalan ningulu gudang mabay kita stres keluarga ibereng amata nangguna julo ida malas ni rohan mangida matang gon waeng ngamulai stres ibana bah songo dia 2 tahun songo ni nang aka ama mulo dibereng akai nata tong stres aya dong do songo ni ai huri puhiad do tong ala holong ni rohani amat tahun tu ina tahun asal lau na sida tumol kagudang do mall di kota Medan kan saya dong dotong lau suami istri tumol saitor di haulama tau dotong ditiup tangan na kan termerdalam lagi si ngapi gahali uparwahon beh burjunay pang bayon naraku hapi udak pola songoni naraku kan saya tiup inatai saya di haul songoni kan jadi saya datiki sampai hulului matiki holal lau manukuni bana ay bo asa pak songoni tu kolong ni roham tu inatai asal lau hamu di mall tu lau tu mall setor di haul ho dinatai tiup po tangan na ne mana ay sabitul ladang ala ni holokku asal nak stres daw ay holam balu pak tangan na itor lau tu sa manuornian itorin na rupani tarsoni barupani kan nah atarido hape na masa di baga sa perdalanan ni gulunay jadi ubanda sa tiup pape unak setor lau dak kinataon tu akatokotokoi pa tu horjonio unag torin na do makana sa haul do torusi asal lau hay manang natudien na tarsoni barupani songoni matong ay gudang do akka parnguluan no natong ay molo nga lamleleng lam somal dangi boto be manang na dia si pestahonon na ay nga sama be di berek portibion adong dotok songoni na matua ngopung nga hampir 20 tahun matong alay asal manggora inatana asal manggora inatana dakyay doko guarna dakyay doko pangguaran dakyay dia kulanikan haholongan setorina dotong kan haholongan hasian senna jadi suku pahupuna may bana ay basa songoni romantismo pung satu nama tua peho dakya dio koko guardio pung terus hasian haholongan inna jadi do iba nama tua punai ay sabutul ladang alani holong ni raku to pungmu nang lupa do guarna inna rumana atas wanirta nah songoni dotong di baga sa pagulubitan di parnguluan non udang do hita atong patupahon akaulaw alani hasomalan damay dangadong besiar roha dangadong be di bagasar rohatay dangadong be natubu siya roha law patupahon nakanauli anga somal be songoni nakpe di huria nga somal be songoni atar songoni marupani alay di turpuk taon daw di pangido hita mulak tu parngoluat ta si ganupari mulak tu akka ulawot ta si ganupari mulak tu akka hasomalatay alay tutu dang mulak buti ikom marasing do dung hamu mulak tai tu perdalanan ni ngolutai ahama parasingan na kobar tutur tahun didok songonon dung diida si Simon Petrus si Jakobus dohot si Yohanes nama sai nang disido na sida tinggal pajong-jongon namain na sopo-sopo alay daong
ito Roma obun manorobi nasida. Daktarida be manangah, daktarida be manangah. Tiba-tiba itor makuling main na suara siya obuni. Didok, odo anakku na terpilih. Tangihon hamu ma ibana. Odo anakku na terpilih. Tangihon hamu ma ibana. Alani hak Kristenon dibangun oleh sebuah dasar tangiho kamu ma ibana. Dang bereng-berengon. Dang holan nikmatan. Dang holan paiday daun burjuneho Tuhan Yesus bujuneho. Lasni rohai mangidaho. Dakolan ededeho noton. Dakola puji-pujion. Alai na rumikot tangiho noton. Ido hak Kristen. Alani adorak somulak kita tu aka ulhota. Adorak somulak kita tu parngulhota si ganupari. Adorak somulak kita tu aka ulhota si ganupari. Bolo parjolo si patupaut taima. Tatangihon ma Tuhan Yesus. Tatangihon ma Tuhan Yesus. Sada kesulitan ni jolma. Songo kita na mangulu di kotaon. Si pahatadang adong be waktu tamanangihon Yesus. Alanyaha karena kota kita ini kota yang sibuk, kota yang bising, nagudanga suara. Ay songonido nang dihalak batak. Si pahatadang Yesus parjolo di tangihon. Raja ada do, mulo nang adong na masa di bana. Raja ada do parjolo di tangihon. Tekanan sosial, tekanan di akadongan, apalagi mulo ngahyai bana burju masih lehon, dang adong behepeng na itor stres don. Tidak berani tampil apa adanya. Ketakutan. Allah hatani portibi. Sotong rowan nok katani portibi mandokon nda julo songonot doi binereng mani nga songonot inda. Itu rido. Tidak. Hari ini kita dipanggil untuk mendengarkan Tuhan yang lebih utama. Dang neng dokonon dang bigion akan adong na diluari. Dang dohonon nagabidang bigio bihatani akan raja dati. Dang dohonon dang gabi bigio bihatani akadongani dangi nang isi dokonon. Alai iko parjolo do Tuhan Yesus si tangi honoton. Ai ido hatuaon. Ajala ido natalului di portibion. Hatuaon. Dang itahe? Hatuaon. Ape ganup ari minggu do di jahahot tuhitai di pabua tuhita. Ganup duksai di jaha epistel. Itu radong do didok para gedai. Ado tahe martua ma aka natumangihon hatani debata. Martua ma aka natumangihon hatani debata. Ido na parjolo. Alani ganup adong perdalanan ni parnguluatta. Molo tungbora pe perdalanan ni ngului. Molo haci pei. Molo do pei. Molo si pata iko marilui luhita di baga sa perdalanan ni ngului. Alai marhite na tatangihon hata ni debata margogo mahita patupahoni. Margogo mahita mangulahoni. Ay ido na pinatudo ni Tuhan Yesus. Di patudu imana hasangapon na. Didoloki. Alai dang so disi. Tua do Tuhan Yesus siya doloki. Mardalam maibana dopak hau pinarsilang. Mardalam maibana dopak Jerusalem. Jalan ngataboto. Ahado na diay ni Yesus tiki mardalan ibana dopak hau pinarsilang. Disalah mengerti oleh yang lain. Tapi Yesus fokus kepada jalan keselamatan, ketaatan yang oleh Bapaknya diberikan kepada dia. Di dalam ibana terus. Ngataboto ahadonan niyain Tuhan Yesus. Anon dilicingi ibana. Dipastapi, ditijuri. Gariada tiki martangi yang ibana di Getsemani diujuni. Diujuni. Sampai songoni alai toktong di dalani ibana. Iko saha do tuhau pinarsilangi. Ay disido haluaon. Iko saha do tu Jerusalem. Ay disido haluaon na pinatupan ni debata saha tu puncakna.
songonido nang pardalanan di pernguluat tahun. Hamu akadamang dainang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ikor radido hita manaon, radido hita madalani silang na adong dihitai. Ikon olo do hita manuhu silang na dihitai. Molo nung ngatar pasu-pasu marumah tangga, unang besay dibereng ama manasing, unang besay ibereng inay na naasing, hot madihasat yaon. Molo tuk pedak songot tiki na marhaleti amat taon, babuhabay no, tatangyakom may. Toktong matadalani molo ay kasipata do songonia apalagi molo ama ni halak bata kan, anggo tiki marhalle hiba do tong. Ido tayak kamang, hiba do kan, anggo tiki na marhalle kan, atau ridok do. Mulu ulu hodiau ikom mari pesonang kopi susu manugut sikolak potang-potang terhidup tong kan anggo tiki marhalet kan itu kan anggo duko saut saya mana sih bagawe sakan merdala perap jarang kan itu kan sedia rokok kopi susu sedia coro coklat ngadongi apalagi ama sinuaingon nga seriksoni lau tu sa dangi buat bestrina dangi ajak bestrina lau tu kape dangi ajak istrina istri dongan nama atas oni. Nah, itu persoalan di bagasa pernguluan, tapi sekarang tidak. Mungkin ini adalah sebuah perjalanan yang melelahkan. Alai ido silangmu. Ido silangmu. Mungkin ini adalah perjuangan yang penuh dengan air mata untuk membesarkan anak-anakmu. Sipata dang ditangiho kita. Sipata dang yaturehon hatatta. Alai ido silangmu. Sipata dia kahuria pedak heraso adongdo akalas niroha. Sipata heraso yatureho kuria dohita. Sipata diperlakukan tidak adil. Sipata molotusan burju, molotuhita dang nyatoi. Tapi ido silakta. Ini bukan soal yang lain, tapi soal kemampuan kita untuk mendengarkan Tuhan di dalam semua perjalanan kehidupan kita. Kemampuan kita tangi itu debata ai ido dalan haluaota ai ido nanaing sipatu pauta di bagasa ngoluta manangi hod debata laos ido jauh-jauh di mingguta di bagasa sadarion asa manang HP nama sa di bagasa ngoluta HP paru kilota HP na sedang taulahon tangi mahita tuhata ni debata tangi mahita tu Yesus Kristus ai disido jupang hatuaon disido jupang haluaon disido jupang lasniroha alani damang dainang ido anggo pesan ni jamita turpukta di bagasan sadarion ai dung sahat nasida dang tinggal Yesus di duluki dang tinggal Yesus di duluki alai tua do ibana lahu mardalan dopak Jerusalem alani pe molo las perohata di baga seperminggota las rohata manangihon hata ni depata di tonga-tonga ni huria alai dang boy hot di sok kita ikom mulak dohita tu perngulota sigano pari ikom mulak dohita tu ulaota ikom mulak dohita tu identitas ta ikom mulak dohita tu silang na pinaksaha ni debata situ hugotta di sude akka panggulmitan ni parngulota alani mulak sian huriaon apa denggam mahubungata dohot amata dohot inata dohot ianakota dohot dongata dohot hobarjabu iko sude iko taida odo HP pernguluan ni halak Kristen iko mampu dohita marnida aka haulion aka hadengganon mampu melihat sebuah hal yang positif dalam perjalanan kehidupan alani Kristus dang alani hita ai ido hata ni debata nakaning tiki jongjok kita di adopanda taoku dosata dido hata ni debata dido Tuhan Yesus hamu akan naloja jalan nasorat Roma hamu tuau asa hupasonang hamu alani ido ngoluni halak Kristen
majakon na loja, majakon na sorat, majakon akadongan asa tapasonang nasida. Atong uludo hita songoni, uludo hita damang dainang, amin. Atong doko kamu jo tua birang dok siya mumunay, kan? Roma ho tuau asa ho pasonak kuen namu jo. Doko kamu tua birang dok siya mumunay. Daw, tu siya mo dok habirang munay do, ha? Tu siya mo dok habirang munay do. Roma hamu tuau asa ho pasonak kamu. Ido ngulu ni ha Kristeno. Molo dang rap naking dison amat na doho inata, hola mulak kamu na tujabu, itor haul hamu ma amat tamanang inata, husipom matu ibana. Roma ho tuau asa hupasonako. Suaksoni ng akayanakon, mungkin radi arsahi roham sa lilingon, godang akapikiramu di bahain alay haul maibana, haul maibana do tu ibana. Roma ho tuau asa hupasonako. Ay ido na pinatupan ni Tuhan Yesus na mardalan iba na tuhaw pinarsilang. Asa sesama akado sata, dang diingot-ingot be hasala atta, dang diingot-ingot be akado sata, alay tikinako iba na tuhaw pinarsilangi dido iba na, nunga marujung be. Sudah selesai. Ngasay be akado sami, ngasay be akaholsoni rohami, ngasay be sude akapardia hapamu di portibion. Alani i mulak mahita atong tu wagas tabe, mulak tu ulaw tabe, mulak tu inganat tabe, laho tampil sebagai orang yang baru, orang yang sudah melihat kemuliaan Tuhan, orang yang sudah mendengarkan Tuhan dengan sungguh-sungguh. Orang yang sudah menyedengkan telinganya kepada Tuhan. Orang yang taat berdoa untuk memperbaiki relasinya dengan Tuhan. Orang yang terus mengikatkan dirinya kepada Tuhan melalui doa-doa yang dia panjatkan kepada Tuhan. Asa disima jupak kita lasniroha. Asa disima jupak kita hatuaon. Alani gabi parsidohot mahita masuk Tuhan muliaon ni debata. Atong adong mati kita onom minggu. Mulai siya minggu nuaing. Mardalam mahita di minggu-minggu pasyon. Masuk mahita tu sada minggu. Sahat tu minggu papituhon anon. Masuk mahita tu pesta ari hamamate ni Yesus. Di si mata ida. Tapano noti silang ni Kristusi. Ima haluautai. Di si mata bereng. Nunga didalani ibana hape portibion. Didalani ibana tano dohok laut. Didalani mana krisis-krisis ni parnguluatta. Didalani ibana rumah tanggata. Didalani ibana ngoluta rohatta parsikolauta. Didalani ibana lau patureonna di bagasan silangna. Disima haluauta. Alani molo mulak pe anok kita siya kuriaut, mungkin kehidupan kita belum berubah. Yang menyakiti hati kita masih akan tetap ada. Yang membuat kita susah masih tetap ada. Yang membuat kehidupan kita berat masih di sana. Tapi dengan cara pandang haluaon na debata gabe pos marohata. Aido hatani debata di Evangelium Yohanes tikinani dokna. Saliling ho di portibion. Hapor suhod do jabbarmo. Alai ingot ma nunga hutaluho be portibion. Salilik ko di portibion. Hapor suhod do jabbarmo. Alai ingot ma nunga hutaluho be portibion. Alani ido pestata di bagasad sadarion. Ido lasni rohatta. Molo nunga dipatuduho Jesus hamuliaonna. Hasangaponna. Marhite-hite nanako imana tudolok. Asa taida do. Asa pos do rohatta. Tunggudang petahena maol. Naborat sidalanata di bagasa panggulmitan di ngulut taon. Alai dang ujungna. Ujungna ima. Mate Jesus dihau pinarsilang. Patu pahon haluaon dihita.
ujung na ima mate Jesus dihau pinarsilang patuduhon naung ditaluhon ibana portibi na mangarsahion. Alani las marohata damang dainang, las marohata sude akan aposo bulung, las marohata sude akan apungudison, majakon haluaon, marnida hamuliaon, tangi tuhata ni debata, mangulu di bagasat tangiang, laho madala di ngoluta si ganupari. Atong di bagasan las ni roha mahita patupahoni, sude di sude panggulmitan ni ngulata. Tamulai masian huriat taon. Marsi tolong-tolongan mahita, marsi urupam mahita, marsi tangyangan mahita. Molo adok pe akan nahurang lobi, di aka panggulmitan di ngoluta, ruas sama ruas, parhalado sama parhalado, ruas tu parhalado, dang ibe si beremon. Alai di jauh Yesus hita, manangihon ibana, asa parlabok ni roha hita, asa olo hita manesa ni dosa di dongata, asa olo hita madalani pardalanan ni ngoluta di bagasan sadaha porsiaon, dopak surgodo pardalanata, dopak surgodo parngolota, jala ido haluaon na pinatupan ni debata di bagasan panggulmitan ni ngoluta. Amen. Amen. Martangi yang mahita. Maulia tema rohanami diho ali amang pardenggan basa di batanami di bagasan Yesus Kristus. Maulia tema Tuhan molo di paingot ho kami di bagasan sadarion. Asa toktong kami mardingot ho ali Tuhan di bata. Di sude aka panggulmitan ni ngulu nami. Asa idaon nami mahodo na umarga di bagasan ngulu nami. Tuhan Yesus do partano batuan nami. Asa disude akan namasa di panggulmitan ni ngulu nami. Nama baik kami loja, nama baik kami ikon tertekan di bagasan sude akan panggulmitan ni ngulu nuaeng. Tangi honon nami maho ali Tuhan di bata. Dang hola paiday daon nami, dang holan berengon nami, alai. Tangi honon nami maho ali Tuhan di bata. Mau lihat ma di asini rohami, mau lihat ma di denggan di basami ali Tuhan. Atong mamasu-masu maho di sudi aka panggulmitan di ngulu nami. Pargogoy mahami, manuhu silang na adong dihami, saliling di tanood do pihami. Jala papos maroha nami, marhiti-hiti pardalanamu dopak silangi ali Tuhan de bata. Nang gudang akka siamaolon, sidangolon, nanaing buluson nami dope di portibion, alay papos maroha nami, nunga di taluhoko portibion. Alani Tuhan, buen maroha nami on songon rohami, nama jakon akadongan nami, nama jakon akka natorop tu bagasan ngulu nami, asa disihami, mangalehon akka silas ni roha, boy hami sama hami, laho masih dukungan, masih urupan, masih tangyangan di sude aka panggulmitan ni ngulu nami. Pasu-pasu maganup aka rumah tangga nami ali Tuhan di bata. Pasu-pasu manang aka yanakon nami. Tarlumo bima pasu-pasu mahuriamon. Gabi inganan nami laho manangihon hatami. Laho manangihon pangajaryomu. Manangihon podami. Ima hanguluan nami. Atong paborhat mahami. Mulak tu inganan nami be. Mulak tu ulaun nami. Mulak tu parsikolaon nami, mulak tu akka sude panggulmitan ni ngulu nami. Jala di bagasan pos ni roha kami ali Tuhan di bata, madalani sude akan pinasahat mi tu kami. Jala di bagasan pos ni roha kami, jupang kami hamonangan. Di sude akka panggulmitan ni ngulu nami, ay nunga di taluhoko portibion. Mole hati madihuali amang pardenggan basa. Dia bagasan guari Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarito di porbadia na terpuji rap dohot ho siam mula ni mulana nuaeng rodi saliling nililigna. Amen. Mared de mahita sia buku edeta nomor 256 ayat sada rodi tulu.
Yesus Kristus Hidup Raja, bila begitu amanya, menggunggungi sesudah, menggunggungi sesudah, jalan dasar cuma tu iman domar Tuhan, arhatu poton nabe, arhatu poton nabe, aka suruh-suruh anak umali yang bangsana, pasangan raja ini, pasangan raja ini, nadi kijang berhuasa, raja nadi tanah, mengului patik naik, mengului patik naik, hebata dosa sadasa, olan Yesus tutudusna, anak Tuhan manaik, anak Tuhan manaik, naso beret bangsana, somarujung donoluna, totong manaik, totong manaik. Hatan ni dibata ujahan ni hapor siauta, laho pasahat topeliata, imanatar surat di buku 2 Korin, bidusia, mamuka sian ayat pitu rodi walu. Ganupma na niojar ni rohana, unang masian muruk manang sian nasutarjua, ay dihaholongi debatado nalas roha mangalehon. Alay marhuaso do debata mangusehon saluhud asi-asi tuhamu. Asa sadok tuk situtu dihamu, jala marlobi-lobi hamu, laho patupahon saluhud ulaon nadenggan. Idohatana.
di mahita jongjong. Tapasahat mapiliat tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, di parhatopot rohanami dosian udut ni rohanami. Hodo mual ni nasa uli basa nama uli utus. Dison, hupasahat hami do pilihan hamalition nami tuho, say jalo, jala pasu-pasu mapilihan namion, asa gabidalan panidangion, parsaoran, dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahin mangulu nami gabi pilihan na hobar tulomoni roham. Jala parsidohot parohon harajaumu. Holong hasitongan dohot hadamiyommu sadok portibion. Buhay marohan nami marhite hite todim. Asa say toktong madok mauliate tuho. Di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hai sian debata dona sabato dari sakamada nangatodanon dino Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang, lehon madihami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho, didopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim.